lauhi inga ia whailea au taulanga pamanu taulanga papetai ia langona maile langi o laungalanga e pa ia le tua e o le mana Hallelujah Hallelujah Amen Io fanene na lea tu sili ese ilingi maya Yesu oloanganga mapapatiso inaima tou maya ufamanga Hallelujah, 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 Amen. Ia vanene malea tu sili ese iningi maya Yesu mapapatiso inaima tou mai au pamaganga mapapatiso inaima tou mai au pamaganga Mia o tamal ni tai au tumawat pe I lau fio le inga wa te tau mono mea I lau fio te tau lango vi inga te tau lango wha manu ma te tau lango whaneta ne foi wa lau suri tai au fo e ma eulo wala whai ma eulo wanga ne whaaf taitele whango I mātou wala wha amataina foi polo kalam wha solo ni vai aso I lungo le penga te whailangi ia I le ana ato le Global Kingdom Molo mātou sao e whaso ai ia mo mātou mulumulu au foe ia wafionga mau sāwali. Awalala o una apostolo nu ese kalesia Roma tafo I leo le auso kerisia e tupu le whātua I le taulongolongo. O le taulongolongo ia wafionga mau sāwali. No whamaili nei tai au tu maulau unga o nei mawai tau tala ia lo whangi fo I le whaafonga u tangata. No nuu ia mula inga o le whātua auso kerisiano. Mai se fo o se nganga ia o mamaulo na loto malawu fio. Whai ma whamanu ianga. Ia le nei whasoa ma le nei tai au. E vi ia I lau fio. Uno lo sua wha Yesu o le mwana au atuaini. Amen ma amen. Ia vi ia le li. Praise the Lord. Praise God. Ole tau o le lei ma le tau matango fie. Ole tau fo ie. Ma tatou lau lua silfa ia ilo na lo famalo na lei. E ia le manatu ma le tautununga maulunga. Ia. E le o se malo si o se tangata. A fuai le nei tau. Ia ma fuai foi. Ia lo tatou silfa. Ia vi ia le li. Ai o le tai au e whafoi pēr vi inga I le tua. O le tai au ni o le asungfua ia I nei Samoa. Ia vi ia le tua. Te lopo le aso luas fuma le tolu ni o le masina o Februari. Ia o tatou mafutai. Ma tua whaitasi nei masina le umi. Ia na o le luas fuma le valo na aso. E ia le li.
ai atu fo ima va ai fo long ia se televave ia televave pe aso ma ia mataimi ia ai tatou tutu mau pe le tu po asuinga o fo ia tulanga pe ona ia swinga ia ma fesuia inga fo io o por kalame le olanga nei ia mawalunga lava ile matau mawalunga fo il baba ai ia lelo fa so le tua ia le ngata fo ile ola na upu ia o tae ola nei ia na le nganga fifi di oli loto na tua maua se fala e au maua se fasiringa malo se ala i falumanga fale nganga ile aso wa mavai po sauni nga loto le sa wa mavai amen ia mana tua fo ile sai fa ingoina ngal Britania Sunday o le aso e pie mo ele la pe sulu malo se la amen ia le ia fa ingoina fo inisio kali sia ma tulunga fa yutaia yo sapati mai ole ia o sapati ia le fa mana tuina yutaia ila so ia ia le wala va so pe no tano to asuinga wai tu ainga fiso ia inga ai so ifuanga ma le olang nei tatu tutu mau pe ma tatu ta mau ia fiong ma sa vale le matango fiele ai fa sabalina ilu so ifua mau tatu wola ola solan na fioka ia le tua mu ia samo tu fa folo ilo ta vale le sa ia mai se ale itu waso politali tu le malu a fole valu ia nga ifo ia pose me a fole fitu politali fitu taia ia te lo atu ai lunga awala ke mau atu ila to we usaba vali maima la e pae ia ola to pulo loto te matai ia le au oli ai la uso fa to tua i pelaue amen if o fie ia nei loa sa mo la sa ai fo tanga tana e vai le po pe ta mi mi solo na ma fa le po engalo ya yo sa pati po la sa tai ia e ke iri o ngā tulo ule pol faswa vai le o ko lan ka vale ngula o la sa vale mal tanga tama of papa e longo fia le tanga to la sa ma la spa yo le li malolo mai ngā luenga mal fitai tunga ai si tia taulanga o vi inga taulanga o fa manu ma fa ni tanga i le CCS yo te loa na le aso nafi ma was fasili ngā malosi e ma e ule upo le atua so uma kaimi uma pe fo le nei polo kalame e la unga ina lava le upo le atua e fa so ina lava le fe awur tala le ke riso i taimi uma maso ole ola ai le umalo na nania ai le umalo na nania ele umalo na matango fie ele umalo na lolo sua malie ia male me fo ile le tio tala tu spa ia ola na fionga e pe ole sa tu se isaia e pa ui fo ile fo ifua e me le ki olo ile mana ila na upu olo ile malo si anga ia na sabali ole ala vali to inga pule la o la unga ina ile tala le ke iso ila na upu amen ia ina se loto ia ina se nganga ile fa pese longo usau tanga ta fa pe mai te oi pa ia inga ule upu le atu amen ele ai e alu le fale malo na loto o nutu moia e alu le fale malo na loto wa fa ina ile upu le ali e alu le fale malo na loto wa langona le fa mawala amen alu le fale malo na loto wa ia tali ina sabali fa pe na na le olinga pe na ia sa nafi ia i tono mal tapuai ma to vine taitasi tali tono ma wa lunga pervi ingole tua ya o tatu se mai tatu por kalami e mana ia na ia fionga ia msabali ayova tatu ya mai mo tatu ni tae hallelujah praise the Lord mo wala tatu tu sita ya olne tata noa tu silia asalamu lima sfuru ena na usol pesele la mtangol polo kala ya mana ya
o le viinga ia faia lea mataulanga. Faia le viinga mataulanga i soifua au auna. Ma le soifua ngalue. Amen. Ia o au auna keriso, ia mal au kerisiano uma. Ia mai se fuio i lato ele o malama i le langi. Ele o malama i upo le atua mana sabati. Faia le viinga mataulanga. Fafonga fu ila ia le ile fai upo sumatolo. Salamo ili masfulu. Tele amana ia ilunga tau oto masfulu tolo. O te ai e ai tino povipoa. Pe inu le toto oti. O le viinga, ia e faia lea mataulanga i le tua. Ia e abatu fo i le sisiri ese. Mea na e tauto ai. Suma lima. Ia e wala au fo i ia te a ui le asoe ia i le poponga. O te lavea inai oe. Ona e vivi i mai ai lea ia te a. Amen. Mana ia a. Ia e se le matango fie. O a fionga ia masaba lia le list. Leo tu ufafunga malfalongo. Fa metama. O lea tala noa ia le tusia salamo. Amen. Pe o le tala noa o le tulinga lea mai le langi. Amen. Praise the Lord. O le mantofo le tato pol kalame si ufonga o le atua. Amen. O le ae tala noa ia pe ua aoa i maita ma i whainga taulanga. E winga i whainga taulanga. Ma winga o tangata. Ave ese la winga o whainga taulanga i sara elu maolatou. A tatou se sa o le whai upoe. Sifurmal toro. O lea tala noa e le fia tau sami. Amen. E le fia tau sami tama i povi. E le fia tau sami tama tau mawhai toto oti. Amen. E o le manatu lea o le tangata. Ia tatou walu i tuwai te meo whai ngā taulanga mo si ngā taulanga. O le winga lea sa iai Israelu. Ia e fasile le manu ia o na whae ele i whatawhai taulanga. Whai e taulanga. Alo tatou o tau whaafunga ma o tatou whaalongo. Mai ua wa aia fo ia sonei. O le tue whai en taulanga e whaatinoi i toto manu. Pe whaatinoi a ano manu whasima. Amen. Sa balila lea tamale au mai ni tai au. E le mana o mai tamai. I mea tatou te maua. E le ona nau mai tamai ai tatou. A tala noa i manu. I mantua fo le tamau a inga leo Israel. Amen. I mantua fo i ole te le leo mea i li mo le tangata Israelu. Ia matangata i. Ia fo ia tunu. O lafu manu. E te lea na e whaafonga ia ia fio ngā lele. Se asia kala ngongi maumanga. Amen. E se atatala noa ia. Se asia atatala noa mai tuspa ia. Ini maumanga. Pe atatala noa mai tuspa ia. Ini. Amen. In fato anga fo ie. O lafu manu lava. Fo yo iolo o yaile oloa. O iolo o yaile te mau ainga. O iolo o yaile sosia o Israel. Yalia. Fai mai tama Samoa. Ya. Fai mai fo ia te amolo ainga. O te lefia ai. Amen. Te lefia ai ni povi. Te le inu fo ipe tau mawhare atua. Ili toto oti. Amen. Tele ama tele mea ua. Tele ama tele mea ua afu ia. Ufa pena ona tula imai. Amen. Tele ama tele mea ufa pena ona tula imai ni vaita. Pe ua. Baba itangata i tele o mea. Ia ona alule ia i o lato loto. Ona manatu leo tangata au mai le fai mataulanga. Amen. Ele tau fia na taulanga wa vaenga umana o le sifurua ai. Whaatonu mai ma taulanga e o fuina loto malie. Pe amo mori le maoto al whawhianga inga. Ia po sale vito fia po au na leo tua. E mo mori au whai ngā taulanga. Ia whaamanuia mai e tamai a te oe. O te le whai atu fu i e. Paro le tala noa le tuspa ia. Io si ngā taulanga i o masania Israel. Ma le whae e o le mangunu o le whaka. Ia alu le o si taulanga wa le tala moni pale whai.
e le si o le mesi silio na paia na o le o staulanga amen e le so onga la i se va sisi i le fale fai po le me fa manu fa mu i taulanga mo si taulanga i no fa tonu le fale fai amen e le se me ana tupu i taimi o Abraham amen na fa ngai oi ma so i fuanga Abraham o ye ona fa fai taulanga pe ona ye fa tino i nai taulanga ia o mai lo ia mose ia fa tonu lo fa fai fu ile tala no mai ai le lo suma lima tu se soto le pio mai amata mai tonu se fu fai ngole to inga fa le le pio up le foundation pe pio up mai le structurality no fa le alu ngol roofing ia ai sa pi amaka mai tonu le me o si taulanga ia le tua amen amata mai oilia amata mai tonu le fausia ina o le atola au o le fiangainga e o ia ila utala ono le tau whamaninonga o taulanga Israelu iaso. Ia mai la fasile manu fa ngalo toto sa usa wa i taulanga. Amen. Le ala ufai mai ia tala tu sil nei tai au. Limas fulu tu si salamu suma tolu. Tele ai ano bovi o tele ai amen. O fesili me nga mai tama. Fesili mai ya Israel. Fa fonfela Yesu matulu. O te ai e ai tino po vipoa. Pe inu li toto oti. Ia. Pe ia le akol ka mo saulo inu walo e fasi amaleka. Ai lo mai saulo fa meo mea pepeki ma mea lelei. Au mai ia lea lau fai mai lea tua ia tavita. Ma Israelu. Ino ufa tono mai fai ngā taulanga. Ma le ola fai taulanga o Israelu. O te ai e tino po vipoa. Amen. Lono vingo le siri mai tama pe kau mafa pe kau sa lea e le tau mafa e le tau sami ai tama ai mana o tama i le viinga a le wo fa mani no atu nei tai au e le kau fi au taulanga ai e sau po vi po e fi au fo mal fi au por sa le vi o tau si al to vi no ngalu ai po ai lama wa mai e tama te fai taulanga ofo amen a o le atua ma le vano no fo le tangata ma le atua i le tūlanga o le atua malana tangata sāwhau. E mana o le atua i lūroto. E mana o tamā ia tā ua. Ia, awa a kā oi pōwhi. A kā oi mea malalang. Ngā langa maua sau pōwhi. Ngā lana maua sau manu mai le lafu po sau me tua o lo. Ngā lafu ina maua lau lafu mua. Ai meno lea lofa o le atua i tā ua. Ngā lau ingal tala lea lofa o le atua i lalang. Fo e pauanga o mea kapa ia noa a fai le waa. Amen. Fa sao mea ngā ua o mea e whao ngā i soifu o maleola. Au mea fo i au mai ailma tau tia o lea tua i nā tūla o soifu o ngā maleola ngane. Amen. O mea la lea tua. Angisi mea ka ki kaua wakua ngā povi mana oti. It all belongs to God. Amen. It belongs to God. It's tau i lea tua mai o i lea tua. Lea fo. Ia mea nei. Peke fai mai o lou fale. Peke fai mai o mea na o mea lea tua. Amen. E o fo ia Israel. Le povi po alna. Malona toto le oti. Mea lea tua. I le kau a mea i lea tua. Nang o lea tua o le pulo o le malo si angol na tura. Amen. He is the source of nature. Amen. O ia o le source o le natura. Po ia o le tupunga o le natura. O ia fo ia o le pule o le natura. Le wai a tātou o io o auma o lima le pule lea. Mo le natura. Amen. Na lewi ngol tala wo uio tātou lima. Kia la kua fasi ma le povi po ale po le alonga maa lo si sili atu ia te oi. Because you have the authority. You have the authority and the power. Through the wisdom from the Holy Spirit. Mai le poto mo le atamai. Mai le atua. Amen. Ia le li. Ia whatalo whatu sunga li. Angi tau ia po sunga whatonu. Ia le atua. Malo le pale. Malo le soifua manu. Whawhelo ati po ili sunga whawhianga. Malo le soifua. Pasta. Uitua langi tia tia. Whatai talo mai. Lea lewe mita mai salamo ili masfulu summa tolu. Ki ai ano povipoa. Lea. O le kalia Israel. Lea.
I le tau mawhai tama. Ai ai le mea e mane e ai. E ai le mea e tau mawhai tama. Ngai ake oi. Amen. There's something that is in you that God needs it. Olo o iai le mea olo ia te oe. Tua mana o iai tama. O le alea. O le vi inga. A o le fesili. O se mea tama le vi inga. Se mea sa e maua mai a tama pe o le povi. Nuk fai aku ngā langa e manguia le povi mal pa moa. Mal lafu moa, mal lafu pua ama. O le alo fo le ali. Wa anga sila fia tama e kere au ngā ia ki oi. Ia furu umai le lolo. Amen. So mea uma anta pena ta mamu i tātou. Ai e iai se mea o ia te oi. E iai se mea o ia te au. E mana o ia ta maa. E mana o ta maa li mea na. Because o le mea, that one belongs to you. O le mea lana, o le mea e o nia. O le mea moni a oi. Usen whaingo whape atu. It's your original. O le mea sa o a oi. O le mea sa o la ba e le se mea mai atama. Amen. Amen. E mana o la tama e le mea na. What is that? What is that thing? Amen. Worshipping and praising. O le vi inga. Amen. O le whainga vi inga. The sacrifice of worship. Amen. O le taulanga i o fuatu i lo tōle sangata. Afo ia e ko ale lei mai tofi mali e tapena oi e ringi mengon copyrights wa copyrights e ko ke kopia mengangi mena mai ata mai vakmoi tapena mai ai oi lo loto da lo loto e te tautala tala i ona viinga e sufi ai oi pe ango fa ko le medol viinga e ula Jesus. I need it, you need it, everyone needs it. E mo mia uma e tangata uma. What do you mean mo mia kangaka uma? E ke mga akala ngua tangata ia te oi. A umangenga e whaia se mea e sau ia e asa whaaro ngori ngani leila la mea whai. O lo mana onga, ia tala noa mali tangata whapema. Ma loa ia ke oi reuso. Ma loa ia ke oi kua whingi. E sele maanga ia. O le vi inga mea na. Amen. Pe te sau, pe ke savali a e kala ngua kangaka. Esele, ami o le lei. Nani mea leina e whaia tau le leia. Nani mea leina e whaia mea le lei. O lo mana o le vi inga lea. Amen. Ina ia tala noa. E ana ngai whakuro uru mo kangaka. Ia loa ia mai loa tangata o e whairo ma whauwha. Ia loa tangata masila fia tangata. O oil tama mara teini a o ina le lei ma whauwha. O lo mana o le vi inga lea. Whapena na tama. E sema tautia. E mana o se mea mai a te oe lava. Amen. If he is the creator, he needs your creativity. Amen. A whai o ia, o le atua, o le creator, po o le na whausia, po o le o le larolangi uma, na whaia o ema tatou uma. E mo o mia la ia abia fo ia, o e pei o ia. Ia maua louto mai, maua lou wanga va e ka penga koe ona vi. Uma lo sunga turu, ke ai ea, ia ano puvipoa. Te inu ei toto o te, ai saulo mani mea nei lalo ifu. Amen. E vi inga, ia whailea mataulanga. A inga o le atua, a inga o le whatua tua, le au kerisiano, mai tatou. Whaia vi inga mataulanga ia Iova. Ke le whaia koe ka o fiau kaulanganga wa maasani e manuia le atua, whamanuia le atua. There are some families in our church. It's a penataulanga. They do offering and sacrifices. Ye a ingol matu kalesia. If I yell to taulanga, what taulanga I mea ia. Taiao la sa. Usua yatu ma de malu taiao fifi au. Po ai uma fifi au tali il matu fale. Il falu fifi au. Amen. If I fanga uma pe ave uma ye malu o taiao. Amen. E ye a inga if I yell to taulanga. Praise the Lord. Vi ia le atua. E i taulanga ese o le isi ainga mo maasani anato.
I le taulanga ale si tamale faifi au. E o fol tamale o mamuri faifi au me tau na vea. Ye ainga ye taulanga wa taulanga. E mwhaiona o fo mai fu o fa ele leanga o fu o fa tuanga. Taulanga le lei umana mea. Ai e yaise mea o ya te oe esel mana o yutama. Amen. O le ani mea sisiri. O le me tō mai le fatu o le tangata. O le me ofo ina mai le loto o le tangata. Amen. Fai mai o le sua vai ya sa mua ya so o mawai. Nga fai e tupu al te mini nei pia fai pia fa au le generation po o le au ngā tupu langa sava ai ai mata ma fa alongo i talinga ma mata wina. Fai mai o tupu langa ya so o mawai ma sau fa inga. O le sua vai po le umo. E tau i o nā tonu. Mea le lei ma mata ngofi. O kalo mapo. O ka mule lei. O fai. O mea mata ngofi. O lu au piko i le lei ma au le lei. O le o ngā kukongo e kuu ia le tua o le manu pe ale ai se manu mai le lafu. Mi e kuu le o ngā kukongo le mu o le umu. O sua vai. O ngā whaile. O langa vela. E kō mai le o ngā tutonu ina le inati o le whawhia ngainga. Fe mea le o ngā tutonu le mu. E kō mai ai. Ia ngā maila ia leo le ato. Fu e ai sua vai. E mo moli le au ona le atua. Wa le mea sa lunga pena. Tumu le mawhau o le tangata puai. Ma le tangata. Fai taulanga. E whapena alo uatua. E whapena alo uatua. O loo mana o maita mai le mea sisili o loo ilo loto. O loo ilo fatu. Avatu maia. Amen. Amen. E se whainkaya ka maangkari ia tamana talilo mana onga. Na talilo fina ngalona. Pole alfai mai sa sao whai isa ako i le fatu. Sa sao whai isa ako i le loto to ino Abraham. Ko mai whai e tauranga. O le vi inga ia whai matauranga. Tama ia vi ia oe. Yo e kalesiane iei mato. Ia iei vi inga fo ia taltala no le vi inga. Like for example, lo mato o tua vi ia lava oe. Whaamanuina lo suafa. Tuma watu ia te oe le vi inga. Mwhai funa langi whapese. Ia vi ia lava oe. Ai pulea oe langina. E leo se mea fu le taua o ina e ola e ata mai te whalongolongo i tonu falsa. Ia ili whainga e le inyo na fati. Whape fati tūma. Amen. E se mai lai whainga taulanga ma whainga vi inga. Ai si fu ia tātou i kalesia. Amen. E whaiona fati no la o pese. O le vi inga. Wasona oli ne. O le vi inga. Amen. Mai le loto. Pole ale vai pole ale lava. Pese le leo malie. Pese le leo malie. Pese le leo matangofie. Whaia ma vi inga o le atua. E ifo e kalesia. Pe le kalesia metisi. Te whaafonga i e talitalo. E mongo fo e tono le ta iti ane tutu salama le metisi. E whaisi leo kere le metisi. E moni. E alu talonga. Ai alu wako ai. Yo e Yesu. Mamalie o, mamalie malo, ilo lofa. Ala o vi inga. O fatasi ma pesenga. Ma vi inga. Whaia lea matau. A fai fo i ele ma fai ona e vivi i whapena. A tono o lo loto. Pese mai e vi inga. Amen. Wai e tangata e whaatino mai whafo. E tangata e langona i tono leo taimi uma fo i te tautaltala. E leo taimi uma te AI. E leo taimi uma te pisa o e vi inga o le atua. E iai fo i ia taimi fo i e ta uo silence time. Or you need a calm time of the day. Pete mo o mia fo ili le isolate mai o e me le pisa o. Ai na o le vivi ia o lo boto. Pe ia o le heartbeat. Pe ia o le tata o le fatu. E te lang hona ina i tono. How good God is to you. E te lang hona ina. Ale fai ngō fie fo i ona whafongo i ova. Ili tata o lo fatu. Ma lo loto le atu inatu. Amen.
Ta pena lau taulanga o vi inga. Fai le vi inga ma taulanga. A ele masani le vi inga. Lo fe memea ia i taimi o whaingata. O le tā fe memea ia i taimi o pupuanga. Pea ele masani le vi inga. Ona o le taulanga o vi inga. Pe o le vi inga e si iti ai e le tangata le atua. Ona saule o tamai whamanuia. Ona saule o tamai whawhilua ilo mana onga. O le mea le na e lua mea tutua pe lua mea matautia pe lua mea taua o le whale o Iova. So stay me te anga iai. O le vi inga malana upu. Te whaafonga mai. I te tono le malumalu tāpua ai. Po e tono le whalesa. E kia lua ko lau whaatari mai ia nganga pa ia mō o e maa. Amen. Kia la kula o le vang whaakari mai tamai tono. Anganga pa ia tono le whale. Ai lua me tutu a mea matautia na ia tono le whale. O le taulanga o vi inga. Ma le upu a le atua. Pele le ino fai atu. A ele masani le vi inga. A le masani lo loto i le vi inga. A le masani lo a inga i le vi inga. Fea ngai o mwha fitauri. O le makua maariri ngō fia oe. O le matua solo muri ngō fia oe. Fefe. E pala ai. Nanga te le ola i le vi inga. Pula fai me ke reo fai longa. Pula fai me ki kofi maari e yo uloa mauanga waa. You can speak in any language. Amen. Pole ali tu ai ngā whaonga ine te whaonga ine. Ai alu akule me eka ngaka poko maka mai kaukala second language. E ke kaukala i ke poko. Pole ali. Amen. E ai alfe me mea ipe le maasani e vivi i le ali. E rua mea tāua le whale o Yehova. O le vi inga. Pa iro i kongo le whalesa. Kura ila uloku usul pese. Fai vi inga. So sko inga ka alo merka pi yango yanga ke unga manga. Skeide fai ei whatunga ma vi inga. Ia o le mana onga o le fai pese. Ia ne leima leolanga au fai pese. Fai vi inga i le atu. Whaatali mai lata ma. A e lako e momori aku le mea lai lo loto. A e lato e momori atu lo fatu. A e lato e momori atu lo loto ato. Ia te ia. Amen. Praise God. Ona umalea e nofo i lalo. Tula i whai launga. Tā pena i le upua le atua. God is going to bless you. Amen. E fia whaamanuia tamai a te oe. Ona o le mea nei amatu. Once e umainga e alo e abere ko onga i le whaiwhia. E ngofo olo i lalo. Akalipola finga le whaiwhia au. Pole tau rea le olo tau tua i le maoto le ngaluenga. Ya, wali wia sila whanga maurunga. O leo ma au fui ma fui. Ya, awase kaukenga. Ya alau sunga ma faltua. Whaapea le pa ia le nofo alo. E mesi fo ele whaapotu tonga ma le kane sia i ni aso. Ma le uma whaafkai keu. Whaafkai whaalo alo. Whaaftai le manatu i le atua malona fina ngalo. E umaloa. Whaapea lo. E umalo ngā wako le kaulanga le ngai alma oe. Whaapea lo le whaiwhia aku. Ya. Mamoli aku le nganga whaaftai tele na i o matua. Mamoli aku le whaafkai. Whai ko inga malo makua. O whea lava. Nau molu molu ai le basa. Basa lo loa ma le sami. Le alo po le tua au. Po whea. Whea ngi vai angi anga kofu ai. Ia le ko inga ma le lo makua. Po le ngofa alo. Whaamanguia le atua. I le whitai tunga. O whea foi o le tua vau. Sa whaangase ai. Manono ia ia wale sa idinga maingo le mangu mai le lafu lea. Ia e maise foi o fua wha ele leanga. Ia le la akari le sua. Whaamanuia. E umalonga e whaitauranga. E umalonga e whaivi inga i tono le malu o Yehova. Tā pena se i sauta mai whaamanuia. E ala i au tauranga. Whaamanuia whaapewhea. Tala noa mai tamai lana upu. E whaikauranga so. Ia e mantua e lua mea matautia i tono le whale o le ali. Amen. O lau vi inga. Whai e matauranga. Ai sauleo tamai whaamanuia oila na upu fono fono. Whaamanuia oi. Lo whaakusis. Me se fo le fionga e lau pepe. Lo whatile atu. Jay ma Sonia. Lo whatu mo utou whaftai mo mea uma. Sa whaia morko inga lea ma lo mkua lea. God bless. Lo whatu. Ia fo imau ke mafuka inge morko inga ma lo mkua. Ia mpala. Ia leli. Tatou talo per wha malolonga tamai. Tina ia ake. Ia ileanga leo leli.
O maloanga avela ko langalia. Saulio tamai family. Famanglia mai le fai au. Kusama lau fai nga kaulang. The same process that is happening inside the church. Olo tupu tono mal tapua. Sau avela vi inga ya tama. Piona ye sapati na. Ngai ngofoli la lu vi inga family ina tama. Piona fa ya to ese le running vi inga falsa. Amen. Ese fo fai ngovi inga mato o loto. Ese fo fai nga vi inga iloto vin. Saula yo tama fa man ya no. O ngafi fa man ya lo tama ya ti oi. Le la so oi fo ila no. Fa yu punga so oi fo ila. Pe as fo man lima. O lo fo man lima. Wale fai mai tu atu ya tama ne tau to ai. Il fa po so mal fa. Sul lima. Ye e bala au fo I ya ti au. Ile aso e ya ile puanga. O te la ve ina oi. Ona e vi I mai ya ile ya ti. Amen. Amen. Mo fiangi me ke puanga. O fiangi me o ke le lava. O fiangi me o ke le nga fatia. O te le la batia. O te le la vatali. Wo o mai lo ai. Ma o ane lo ai. Amen. E mai tusia sa pakuka malana talo. Pele funga mai le mati. Pele funga mai le. Amen. Le vini, le mati le olive. O fiangi mea. E au kilo aku o le funga le maki kongolo ai. Amen. Mo le lama tupe. Mo le lama fasoa. Mo o me fafika uli sexual fana. Mo o mai fika mfainka ilu tolua. Mo o mai yaki o ele unul ai. Amen. O fiang fafita uli. Mo fiangi mea yo o mai yatato. Hallelujah. Praise God. Eke vala au aku. Tali mai tama. Eke vala au aku. Eke apa kwa e kauli. Isuafo Yesu Keriso. Pawalu suafa ki kapa ya. Pawalu suafa te manu malo ina ime uma. O fia. Ale fe mai tama. A o lai le aso te pupuanga ai. Ona o watulia. Malavea ina oe. Amen. O le tangata fai tauranga. O le tangata fai vi inga. Mafanafana malo nali. Mafanafana malo natua. Ele se me ke fe me mea ia. Ele se me te pole. Mana ia tana mat fai au sa fai na. Fai mai. E fiwe e fa longo aku ideo. O le au funga kalo ia umala mafutanga e fa longo. Ia I leo makuri ngake mongi ma. Ia ma kau al vai ngale fai. Ole mana ia. Ole na upul na. Peke kau kuri moe. Ki sauru va vea funga kalo. E kau kuri moe. Ale kau kuri moe li fa leo Yehova. Amen. Ia le. Ole effort ngai kau mafai mai ia. Ole mafai nga e mafai mai. Fia le ali. Kasir nga kaulanga. Kasir nga vi inga. Faamalia ina le atua. Faamalia ina tama. Wa ele manatu ile vai. Wa ele manatu ile lava. Wa ele manatu lava. Amen. Ele la marka imi. Kima o sia mai no ia. O fai nga taulanga. Ole mena mai lo loto. Lale loto. Loto feelinga. Loto feelinga. Fai mai Paulo. Awale vai. Awani vai le feelinga. Ai ia malo silo loto. E au ngai le. Saule o tamai whamanuia. Whaiau vi inga mataulanga. Amen. Saule o tamai whamanuia i ate oe. E onga tasil nei upumal tusia Isaia. Amen. Ono sumale ono tusia Isaia. Nena whai ate oe. O povi poa. O le toto oti. O mea ia tama. Amen. O mea ia nkapenga tama. Ano fa ko ngali lo fata mai ki o ele ke fa sa o le va ono awa oi awa o me ia na manatu lai manatu Israel o me ia ta ma faita ma ai fisili mai leli o te ai e ya ano po vipo o te inu e ile toto e tu inatu ile sisi le se me na e toto ai o le vi inga amen tu sinas a Isaia lo na ta pe ono sumane lo fa pen fita lai mai leli. Le langi. O lo unfolea. O lo langi o metu wa yo wailea. O I fea le fale tu tifaya moa.
Long winga the whole wide world, it belongs to God. O mea le atua. O mea lava ahia. E tu ua yo na aau. E si va iere me fio i kanga ka fe me. E uma. Ngofu fa per ko inga e ku o lunga vai. Afa ya kulka kofia fai fal palang. Afa ya kulka kofia fai for rincha. Afa mer ko inga. Ku o yo vai. E tu o yo na aau. Amen. Wangi mea nga ki fai mai o mea au le ima mea makalasi. Ma mea matangofi. Tu o lunga. Patalo fatu fa fe nga ya fiu ya i le li. Fatu no sunga te tai o sengo ai mainu. Ta pena foi proclamação ai ta fatu sunga tu dia tauli ya vi ia le tua vi ia le. Fa mai lo tama. Amen. Na lo langi me ku o nga. A ofea se fale tu te faia. A ofea se fale tu te faia mo. Mo. Amen. O kire faia ngi fale afio ita. Ai mana o tama e fe meli fale nga so mai. A ole nei le tangata. E fe siri le fale ai tali le tangata. A ole nei le tangata o te loto ya. So you are the house of God. I am, amen, the dwelling place of God. O a o le fale o Yehova. O oi o le fale o le atua. Amen. E a fio ai le li. E a fio ai tama ya te tanto. Falo futupu tama. Ana fe mai. A ole nei le fale o te loto ya. A ole nei le tangata o te loto ya. O le wa fa mawalalo. Ma fu yo. Ele mfinga FIV inga pe le fa mawalalo. Ele mafainga FIV inga. Pe a ele fa mawalalo. To e tal pese le sa amata i tatu polo kalam. Amen. O le vi inga. Fai mataulanga. O lau vi inga. Ia fai lea mau taulanga. Taulanga faamanu. Taulanga faafetai. Ia langona mai le langi o lau alanga. E pa ia le tua e o le mana. Alleluia, alleluia, amen. Ia whaanene le atua sili ese. Bilingi maya Yesu e o loanganga. Mapapati so inaima tou maya upamananga. Alleluia, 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 amen. Ia fanene e atu sili ese. Lilingi maya Yesu e o loanganga. Mapapati so inaima tou maya upamayanga. Mapapati so inaima tou maya upamayanga. Matou whalongolongo iau a fionga i ni tai au. Matou iai fo ilunga le fasoa. Ona o lau a fio. Ai le o le fita. E le o le malos. Moni ala usavali. Tu se lima sifulu salamo i ni tai au. Suma tolu, suma fasu, suma lima na faitau. Te tau sami ea. I tino poipoa. E te tau mafa ea i toto oti. O la matou tali atu i fesili. E le a ilo otua.
ele ai lo mātou te mai. Wao le lalolangi ma meo tumu ai, o mea ia oi. O povi poa, o oti, o le tamau a ingo le lalolangi nei. O mea ia e ou I lau fio. Awai olo e sa ili mai ai. O lea e alo loto I tangata. I o mātou tu ina atu I lau fio sisili ese. Mea no mātou tau toa ai. O mea I te tonu o mātou loto. Whamanu atu I lona soa. O lala o na o tāwita. Loa ngangai, I whamanu atu I ai o. O mea umafo I o te tonu I a te hao. Whamanu lona soa. Whaiale vi inga mataulanga. Ia ori o mātou lau utu e vi I matau tala pea I o vi inga. I le aso ma le aso. Awana o se aso. Awana o se taimi e. Lofia I mātou I whamanu ianga. Ma manui o le tino nei ma le lalolangi nei. Pena ona mātou ba aia fo ini mea mo le nei māta ata matangofi. Māta ata ba aia lo mātou o tua. O le mata lasi ma le matangofi e le va ai. Ona mātou vivi ilia. A I o mātou vivi ia so umo lo mātou ola. I le oso a e o le la. Se I o atu I lona ngoto ifu. E wha pena. From the rising of the sun until the going down. Hallelujah. Awa lava. Awa lava ne I utuwa. Awa lava ne I fiu. Awa lava ne I foia. Hallelujah. No mātou loto vivi. Mau mātou tautalanga. Tautala tala I o vi inga. E vi ia I lau. Awawa e whetala ia. Aola I le aso lo mātou pupunga. Ao le aso mātou te mo mi ai se whesoasoani. Ona mātou tā pāleo tūria le te tai lau fio. Ma e whamanu ia ia te mātou. Whaftai tere lau upu. Whalonglongo mwhafonga lo nuu mautangata. Mātou whaftai. Whaftai malo si angatu ina mai a te mātou male au kewisiano male au pa ia. Mātou te whai au vi inga. Ai e fio mai te whamanu ia I mea mātou te whai. So mātou whaiwa. Ma so mātou whao. Whaatinonga. Mātou talo leile nei tai au. Whaftai tamai lau upu. Whaftai fo il maftanga male au so kewisiano. Anga le leile alwa yo lau sāmari o whelma mao. Lo whangia le alo lau. Talo nei tai au. Mana tua Samoa. Ulfafo ma le ulfale leo pui pui la vea. Malu tia le atunu ui au a awanga le mo au ngalo. Le au le malo ma le masiofo. Sui el fono sui toa fia el pāle mia sui pāle mia whape el kāpeneta. Whape fo ilu mātou tua le pāle mene o Samoa I tua ngā ima le tua le malo. Mātou wala au fo iei lo wanga le lei whaurulungo mta ngā le. Business mala manuia mātou nu ue anga le lei mai mo Samoa. Whamanuia. Anga le lei lau. O le to mai fo imole wanga wa alo mātou tua. Yo tangata e whatamoe I nai ma whapolokalama I nai le atunu. I mātua I la tau iei lo wanga. Whaiwa o tangase ngase ngā luei fo ma iei lo wanga le lei. Whamana whamalolo ina o lātou wa au. O lātou ma whauwhau. Na ea o ina mputu ina I el poto. Au wale la vea ino soifua maola I fia malolo. Whatasi ai mal whalangolango I le mana lilo le anganga pa I. Mal whamalolonga ta wala le swafo I superiso. O lau fio I o warafa o le whamalolonga mana. Mātou talafo I nei tai au. Mantua le whaiwa whaia. O ngamale o ino lumana I male tai au manuia o Samoa. Whamanuia lau fio. Ili me tai whaia. Tai mtanga albenga o. Mai lava lo mātou tua le mātou minsta lango whape fo il mātou ofisili lango pulenga o tula I maile ni tei. Whape fo I ofisili lango pulenga ia male matanga albenga o aunga. Fa solo mai ai lo mātou o tua I whaia o ngā malato no fatasi. Tu loto maulalo. Lātou te ngā rue ili whaiva. Awa male whaalia dia bale male mimita. Male whaasa usiri male wha maulunga I manatu matumai. E whamawala loina mai lo le purpose o ngā albenga. Wāre tai au manu I o Samoa. Talo mātou utua mo le whaivaori mātou mai tei malu le malo. A wāre malu pui puia. Ma le lava o nsa ia lo mātou utua o le pui pui ngō le tūla whono mo le whatinonga. Iai lo wanga le. Mātou mala au. Mo le lātou malo si mo le lātou utua mai manga ba. A wāre atu. So se au nanga lo mātou utua le malo I Samoa nei. Iai lo wanga le. Ngata fo lelo mātou tua o
Tanga luenga tu mo otim tanga luenga tu totasi. Angal le lau fio. Nga lue fatasi mo maluia luan lumo Samoa. Afio angal pule ngali mo fai pule. Tu malo te inga te yo tu malo fai pule. Yai lo wangal ya Samoa. So saule el sami le lau ele le van mo Samoa fa mo le tama le mano le tama ima. Mo le mano toto Yesu ke riso. Sau ina Samoa le mano toto. Marcia mai fa mai ese swinga wanga mai. Matou te talo le suafa Yesu ke riso le suafa matou te fa leoina mata utauina e fetu ina inga benga fa salabe satani ele ai so wa banoa ya Samoa le suafa Yesu matou fa tonu ai oi e te sau yo matou tu ai te nofo ile lofio matou vai yo matou muri vai matou te soli ai oi ile suafa Yesu ke riso matou talo le ni tu aso le nei tai au fonge fal pui mo feli wa ingo loto manganga yo uso matua fa fini te mama tina a fia ison nga tu la fono sala liu mo to fota ina ta ya fo ba ya tu la u fio mo man ye fa solo i tonu ai atu talo la u fio lo fongi na lo yo la upu mo la savali ya sa mo ato i lungo penga te failangi ni yaso ma so se platform fa nga ina ma tu talo ya mo mana mo le afi la upu mo la savali ngoto i loto to fatu mana ina ya mo to facilita wa fa le nga ya wal maluia nga iluma o tangata fa manatu le tangata ele na oltino e maluia ai sili le maluia lilo fa le nga a wa le maluia oltino e pala la vaia a le nga e ola e o le ola e fa ba ulo e tapena ina mo imato o le mato le bala a wila u fio nei tai ngali fo to fa sol global kingdom nei yaso ngali la mtanga le vaia so yo tangata fa filo se mana ongo le loto le na mafuta mai nei tu waso fa felo ai semana onga ilo na ainga fa felo ilo mato tua semana onga o alava os alava o le alava semana onga fa felo ila ufio ele sua fo Yesu ke riso totala fa manga lo mali nei fonga ya mastala fo uba la vale pe over afia ilo to malu ai nga o utangata mato vala ya fa manga lo mai al mato talo la upu o le pelu e whaatau mai o nei tu. E le na o tangata o tau talangi atu i ele. E o fo i a te au amata atu ai le whaatino ngora upu. Ia o loa whaitaulanga, ia o loa vivi. Ia o loa whaivi inga o la ufio. A o le aso te pupua ngai. O lo a inga o le kalesi o le nuu ma le malo o te ngalue ai. Ka pia fo i lalolangi atu. E te lavea ina ia. E te lavea ina ia. E te lavea ina i mato. Fo ili vi inga ia te o i whamanu i au tangata. Vi ia o i tamane se ia o i whamabau lava. Amene ma amene. Ia vi ia leli. Manatu ia bo o mai fo i teimani i stato polo kalame so ai. Ama ia atu mal polo kalame pe ona iai si ufonga o le atua. Ia alfia fia. Ale fai vi inga. Tato fai taulanga. Tato fai vi inga. Ina ia vi ia tama. Ai e serka ko wola fia vi ia. Be se fo ia kia ole ola mimika. Ia male ola mana o sapole vi inga mai tangata. Mantua fo il soi fuanga male olanga. If people credit us, fa fo ile atu. Ele misi ai mau vi inga. Le leila o me fai. E sau. Fai meriko ainga. Ma lo launga. Yo. Ma lo fa uka. Maka ngofia wa kule ainga ngei. A fai mai wa kule ainga ngei ma salafa. Ia e fai ata ma. Tula le ainga ma salafa. Ai e makwa ma wa lunga lo vi inga e fa ba. Amen. Ia fo ile atu wale vi inga. Tu maul fa tau va altangata. Manuia faiva matutio ni yaso. Soifua ma ia manuia. To God be the glory forever and ever. Amen. Hallelujah.